Rasulullah pun tersenyum malu. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiduplah seorang pemuda yang bernama Zahid yang berumur 35 tahun namun belum juga menikah. Dia tinggal di Sufah. Ketika sedang mengasah pedangnya, tiba-tiba Rasulullah datang dan mengucapkan salam. Zahid terkejut dan menjawabnya agak gugup, "Wahai saudaraku Zahid, mengapa engkau sendiri saja?" Rasulullah menyapa. "Allah bersamaku ya Rasulullah," kata Zahid sambil tertunduk tak kuasa melihat karisma wajah beliau. "Maksudku, kenapa engkau selama ini membujang saja? Apakah engkau tidak ingin menikah?" tanya Rasulullah. Zahid menjawab, "Ya Rasulullah, aku ini seorang yang tidak mempunyai pekerjaan tetap dan wajahku tak tampan. Siapa yang mahu dengan diriku ya Rasulullah? Asal engkau mahu, itu urusan yang mudah," kata Rasulullah sambil tersenyum. Kemudian Rasulullah memerintahkan sahabatnya untuk membuat surat yang isinya adalah melamar wanita yang bernama Zulfah binti Said, anak seorang bangsawan Madinah yang kaya raya dan terkenal sangat cantik. Setelah surat itu selesai ditulis, maka Rasulullah memberikan surat tersebut kepada Zahid dan memerintahkan agar segera mendatangi rumah Said dan menyerahkan surat lamaran tersebut kepadanya. Disebabkan di rumah Said sedang ada tetamu, maka Zahid setelah memberikan salam memberikan surat tersebut. "Wahai saudaraku Said, aku membawa surat dari Rasulullah yang mulia untukmu saudaraku." Said menjawab, "Wah, ini adalah suatu kehormatan buatku." Lalu surat itu dibuka dan dibacanya. Ketika membaca surat tersebut, Said agak terperanjat kerana tradisi perkahwinan Arab yang selama ini biasanya seorang bangsawan harus berkahwin dengan keturunan bangsawan dan yang kaya harus berkahwin dengan orang kaya. Akhirnya Said bertanya kepada Zahid, "Wahai saudaraku, betulkah surat ini dari Rasulullah?" Zahid menjawab, "Apakah engkau pernah melihat aku berbohong?" Dalam suasana yang seperti itu Zulfah datang dan berkata, "Wahai ayah, kenapa sedikit tegang terhadap tetamu ini? Bukankah lebih baik dipersilakan masuk?" "Wahai anakku, ini adalah seorang pemuda yang sedang melamar engkau supaya menjadi istrinya," kata ayahnya. Di saat Zulfah melihat Zahid, sambil menangis ia berkata, "Wahai ayah, banyak pemuda yang tampan dan kaya raya semuanya menginginkan aku tidak mahu dia ayah." Zulfah merasa dirinya terhina, maka Said berkata kepada Zahid, "Wahai saudaraku, engkau tahu sendiri anakku tidak mahu, bukan aku menghalanginya, dan sampaikan kepada Rasulullah bahawa lamaranmu ditolak." Mendengar nama Rasul disebut ayahnya, Zulfah berhenti menangis dan bertanya kepada ayahnya, "Wahai ayah, mengapa menyebut nama Rasulullah?" Akhirnya Said berkata, "Lamaran kepada dirimu ini adalah perintah Rasulullah." Zulfah terkejut kemudian beristighfar beberapa kali. Ia menyesal atas kelancangan kata-katanya itu. Seketika ia berkata kepada ayahnya, "Wahai ayah, kenapa tidak sejak tadi ayah berkata bahawa yang melamar ini Rasulullah? Kalau begitu segera aku harus dinikahkan dengan pemuda ini." Kerana firman Allah dalam Al-Quran surah An-Nur, "Sesungguhnya jawaban orang-orang mukmin bila mereka diminta Allah dan Rasul-Nya agar Rasul yang mengadili mengambil keputusan di antara mereka, ucapan yang muncul hanyalah kami mendengar dan kami patuh taat, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung." Quran Surah An-Nur 24 ayat 51. Zahid pada hari itu merasa jiwanya melayang-layang ke angkasa dan baru kali ini merasakan bahagia yang tiada taranya, dan segera melangkah pulang. Sampai di masjid ia bersujud syukur. Rasulullah yang mulia tersenyum melihat gerak-gerik Zahid yang berbeza dari biasanya. "Bagaimana Zahid?" "Alhamdulillah lamarannya diterima ya Rasulullah," jawab Zahid. "Apakah sudah ada persiapan?" Zahid menundukkan kepala sambil berkata, "Ya Rasulullah, aku tidak memiliki apa-apa." Akhirnya Rasulullah menyuruhnya pergi ke beberapa sahabat untuk membantunya mendapatkan wang untuk menikah. Setelah mendapatkan wang yang cukup banyak, Zahid pergi ke pasar untuk membeli perlengkapan perkahwinan. Tak lama kemudian setibanya di pasar, bersamaan itu pula ada pengumuman jihad untuk perang melawan orang kafir yang mahu menyerang masyarakat Muslim Madinah. Zahid mulai bingung untuk menentukan menikah atau berjuang demi agama Allah. Akhirnya dia mencoba kembali lagi ke masjid. Ketika Zahid sampai di masjid, dia melihat kaum muslimin sudah siap-siap dengan perlengkapan senjata. Zahid bertanya, "Ada apa ini?" Sahabat menjawab, "Wahai Zahid, hari ini orang kafir akan menghancurkan kita. Apakah engkau tidak mengetahui?"
Zahid istighfar beberapa kali sambil berkata, jika begitu wang untuk menikah ini akan aku belikan baju besi dan kuda yang terbaik. Aku lebih memilih jihad bersama Rasulullah dan menunda pernikahan ini. Para sahabat bertanya, wahai Zahid, bukankah kamu akan bernikah, tetapi engkau mahu berperang? Zahid menjawab dengan tegas, hatiku untuk bersama Al-Mustafa Rasulullah pergi berjihad. Lalu Zahid membacakan ayat Al-Quran di hadapan sahabat Nabi. Katakanlah, jika bapa-bapa, anak-anak, saudara-saudara, isteri-isteri, kaum kerabatmu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perniagaan yang kamu kuatiri kerugiannya dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai, itu semua lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasul-Nya dengan berjihad di jalannya, maka tunggulah sampai Allah mendatangkan keputusannya, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang fasik. Quran Surah At-Taubah 9:24. Akhirnya Zahid maju ke medan bertempur, banyak dari kaum kafirin tewas di tangannya dan pada akhirnya beliau mendapatkan syahid, gugur demi membela agama Allah dan Rasulullah. Peperangan telah selesai, kemenangan direbut oleh Rasul dan pasukannya. Senja yang penuh dengan keberkahan ketika Rasulullah memeriksa satu persatu yang telah gugur di jalan Allah sebagai syuhada. Allahu Azza wa Jalla nampak dari kejauhan sosok pemuda yang bersimbah darah dengan luka bekas pedang. Rasulullah menghampiri jasad pemuda itu sambil meletakkan kepalanya di pangkuan ribanya. Habiballah memeluknya sambil menangis tersedu-sedu. Bukankah engkau Zahid yang hendak menikah malam ini, tapi engkau memilih keridaan Allah, berjihad bersamaku? Tak lama kemudian Rasulullah tersenyum sambil memalingkan muka ke sebelah kiri kerana malu, disebabkan kerana ternyata sesusuk bidadari cantik dari syurga menjemput roh mulia pemuda ini, dan tak sengaja gaunnya tersingkap hingga betisnya yang indah terlihat. Ini yang membuat Rasulullah malu. Rasulullah berkata, hari ini Zahid berbulan madu dengan bidadari dari syurga. Lalu Rasulullah membacakan, janganlah kamu mengira bahawa orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Sejatinya mereka itu hidup di sisi Tuhannya dengan mendapat rezeki. Mereka dalam keadaan bahagia disebabkan kurniaan Allah yang diberikannya kepada mereka, dan mereka senang hati terhadap orang-orang yang masih tinggal di belakang yang belum menyusuli mereka, dan tidak pula mereka bersedih hati. Quran Surah Ali Imran 3 ayat 169 dan 170. Pada saat itulah para sahabat menitiskan air mata, dan Zulfah mendengar berita itu pun berkata, ya Allah, alangkah bahagianya calon suamiku itu. Jika aku tidak dapat mendampinginya di dunia, maka izinkanlah aku mendampinginya di akhirat.